Buan an hin, ar plantoù ne c'hellont ket heuliañ a-benn ar fin eo diaes gouzout ba memes peseurt gwez plantañ da skouer evit an amzer da zont hag ez eus dañjerioù e-keñver ar boued kwa, an ed hag hag ar riz hag all e vo ya e vez fin bez' eus embannet 'vez rentaoù-kont gant an FAO da skouer e-keñver ar boued er bed hag setu ya, un dañjer eo. Da ma soñj ar gwashañ c'hoazh eo mank an dour dous. Peogwir an aer a ya da aes ivez. Ya. Bon, dour mor zo, dour sal a zo, met hep dour dous, lec'hioù zo ne vo ket mui hag an nebeud a chomo a vo ker, a vo keroc'h eget ar petrol peurvuiañ. Ben ya, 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 peogwir savet eo bet 'benn ar fin ar ar c'hêrioù gant an dud e-lec'h ma oa mat an traoù, e-lec'h ma oa dour ha ma cheñch an hin, ben 'benn ar fin ar c'hêrioù ne reoù zo ne vint ket mui plaset mat. Donc setu gwelet ho peus neuze ar GIEC a embann rentaoù-kont ha bez' eus meur a hini. Setu me 'm eus labouret war unan, met bez' eus ivez unan ur rentañ-kont a-bezh, hein, kantadoù ha pajennoù, e-lec'h ma vez studiet an diskoulmoù. Hag neuze pezh o deus lavaret, ar c'holleged neuze o deus labouret war se, hein, zo kolleged a labour, enfin n'anavezan ket holl anezho evel-just, met reoù a labour war an ekonomiezh, war ar war ar skiantoù politikel, ar yec'hed, al labour-douar hag all, o deus lavaret bez' eus diskoulmoù. En un doare fizikel, posupl eo diskenn kalz-kalz ar c'hementad a CO2 hag a sonenner. Hag evit se, ret eo ba ober traoù evit pep tra, hein, an energiezh, an doare da sevel an tier, an doare da vont d'ul lec'h d'egile, an transportoù. Met ivez ret eo mestroniañ an ezhommoù. Ret eo 'benn ar fin non pas goulenn muioc'h-mui muioc'h-mui a servijoù, a danvezioù hag a energiezh. Hag ez eus un dra all pouezus-kenañ a zo ret derc'hel soñj eo ar fed ma vez ar pobloù a zo an nebeutañ kiriek ar re a zo o c'houzañv ar muiañ. Setu aze e vez diskouezet neuze Bez' eus ur ront evit pep bro e vez lec'hiet 'barzh ar skeudenn hervez daoust hag emañ ur vro en arvar pe get. Setu ar broioù ar muiañ en arvar a zo ar re a zo an uhelañ ha nebeutoc'h en arvar en traoñ. Hag peseurt pegement a CO2 a vez dilosket dre zen. Hag gwelet 'vez 'benn ar fin tout ar re a zo kalz en arvar, ben eo broioù ha ne zigasont tost netra e-keñver ar CO2 dre zen. Setu n'eo ket n'eo ket reizh an traoù tamm ebet. Bez' eus neuze muioc'h eget tri miliard den hag a zo en arvar bras e-keñver ar cheñchamant hin hag an hanter eus poblañs ar bed a vank dour en un doare grevus a-walc'h. Setu hag evit echuiñ e-keñver ar setu n'ouzon ket daoust hag-eñ e...